Pamiarsa, yadiastun kasus positif COVID-19 kantun nglimbak, nanging kawéntenan pasien kénak taler kauningin sayan maweweh ring Kota Denpasar. Wilanganipun kantos langkungan 93,5%. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar Dewa Gede Rai maosang anut ring data tanggal 2 September warsa 2022, indik wilangan pasien kénak kauningin 184 diri, raris kasus positif COVID-19 kantos 126 diri, miwah krama padem maweweh kalih diri. Janten wilangan pasien kénak sané nglangkungin kasus positif harian pinaka gatra becik. Antuk kumulatif, wilangan pasien kénak kantos langkungan 30 wiadin 93,5%. Ngenénin indik limbak panglahlah ring tengahing krama sané durung polih vaksinasi kauningin kantun ageng. Punika mawinan krama kaaptiang digelis nglaksanayang vaksinasi. Dané taler ngaptiang rasa waspada turmaning rasa éling krama sajeroning ngamargiang protokol kesehatan sayan nincap. Nah, jadi tetap laksanakan protokol kesehatan dengan 3M ya, minimal memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, termasuk nanti menghindari kerumunan, mengurangi mobilitas. Untuk kita bersama-sama untuk berpartisipasi mencegah penularan COVID-19 ya, sehingga kita berharap nanti dengan semakin landai kasus bisa terkendali, ya tentu nanti akan ada kebijakan-kebijakan terkait dengan relaksasi mungkin ya, sehingga masyarakat bisa beraktivitas dengan tetap menerapkan protokol kesehatan. Kawewehin pakibeh sajeroning nampénin COVID-19 ring Kota Denpasar, ring kawéntenan krama sané kabaos heterogen, janten méweh tur muatang prakanti samian angga antuk setata nincapang rasa waspada ngraksa angga, keluarga miwah semeton tiosan. Majalaran disiplin protokol kesehatan ring serahinanipun miwah setata anut ring pawarah PPKM sajeroning manggih karahayuan. Riasa, Bali TV.